kids, how are you? I hope that you will be fine and happy. Today, we will read this chapter 6, Sound of O. Okay, let us start now this chapter. This is C-O-T, coat. M-O-P, mop. Okay, C-O-P, co. Next, P-O-T, pot. H-O-P, hop. And next है FOX, fox. ओके, चलिए आगे है फॉर्निंग ट्रेल है ओजी वाली वर्ड है जैसे FOG, फो, DOG, डॉग, HOG, हॉक, COG, कॉक, LOG, लॉक एंड JOG, जो. ओके, OP वर्ड साउंड है HOP, हॉप, POP, पॉप, TOP, top, MOP, mop, LOP, lock, and next is COP, cough. आगे OB साउंड है BOB, bob, COB, cough, LOB, log, MOB, mop, ROB, raw, SOB, soap. ओके, नेक्स्ट है OT वाली हैं जिसे HOT, hot, POT, pot, NOT, not, GOT, got, LOT, lot और DOT, dot. ओके, नेक्स्ट OD वाले हैं जैसे COD, cod, ROD, road, NOD, nod, MOD, mod, GOD, god और POD, pod. ओके, नेक्स्ट है ON में WON, wall, MON, mod, TON, ton, SON, son, BON, born or DON, dawn. Okay, now kids, read with phonic sounds. Okay, let's start now. Bob is my pet dog. It is a bigger dog. A fox ran out for the dog. The dog ran. Okay. Next, Roy was a boy. Roy had lots of toys. Roy also had lots of coins. He bought some foil. He also bought some soil. Okay. Now, kids, this chapter will be completed. Okay. Now, do the activity stations. Okay. Circle all the words that match with pictures in each row. Okay. ये कौन है पिक्चर में? कॉक, COP, कॉक. सेकेंड रो में भी कॉक है और थर्ड रो में भी, इसमें भी कॉक है. ओके, उसी तरह क्या है ये क्या कर रहा है बच्चा? हो मतलब कूद रहा है, तो क्या कहे? HOG, हो, HOG, हो, HOG, हो. उसी तरह नेक्स्ट बच्चा कहाँ पर है? ऊपर है, टॉप पर है, तो पढ़ेंगे TOP, टॉप, TOP, टॉप एंड TOP, टॉप, TOP, टॉप. नेक्स्ट ये क्या है? मॉप, MOBP, मॉप, MOP, मॉप, MOP, मॉप. चलिए नेक्स्ट क्या है? पॉप, POP, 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 pop and POP, pop. Okay, now kids,
this chapter will be completed. I hope that you understood well. Thank you. Have a nice day.